anandika magrasi ndibe magrasi nokutizimuka ndana kuchoke mafomu kwambale kuchoke mafoni ndiyati kusithe mkale ndi lipstick anandipa ka lipstick pakutu papapo ndukuzana ineyo lipstick kundika makutu afisi pamwamba pachipewa chake chimene navala ine sikoza kurudiria como kumaoneka bwinoto selimasera nitapoda pose ineyo kukawa pose mendukonekapa zuchilika pa social media. Last time he was addressing the nation ku parliament mwa confidence itu chizungu cha ku America chotukira mphuno koma zotsatira za speech imeneyo anali mabodza akuti ndamanga mochale ku Bolero Kampenda Health Center Ulumbi nyumba za polisi ku Palombe Nsanje Rikoma kunyika akuti amanga seku zonsezi anthu atapita ndikupanga cheki kulibe pa kampeni analonjeza resign after 2 years zafikapa anangwenya kutero. And within the first 2 years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. Federeza wa for southern country. License yopa expire date. Passport 14,000. Magesa ulere. Bullet train. Duty free week. Ndiye kuti chumba la Federeza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu kodi pamene pasipali bwino kodi mukuniva ine kumtengo uko namumva wina akuti koma pamepo ati akuluakulu ku Zambia ali magwisa fodya $5 pa kg kukanengo MCB kugula fodya $1.50. Last year anabwereka 120 billion ku Kenya yogula mafuta anagula petrol wa mezi wili inata ndiye pano ayamba kubweza kugwisa ntchito fodya kwa alimi. Koda president chisoni mulibe zoona kutenga Katapila ndikumabweza ndi fodya wa alimi. This is unbelievable. Mwabweza katundu soap wa fresh 1,000 fodya amene mukugula $1. What is that? Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Zipani zimene zinatoka kutosa alliance, we cannot support them unless munthuyo atakhauzungulira mutu chifukwa mavuto onse amene tikuwaona lero ndifo cha tosa alliance muwabonya anthu amene aja amatinamiza kuna kuti ife ndi anthu anzeru tidzanyosanima pa 70 kwacha ndikufikisa 20 kwacha zinatheka. Now ino anyamata aboma ndi omweri mukuti chakwera this chakwera that mufuna chani simunaone chakwera sinamuone zaka 5 akuti amulira sikumudziwa so ena mukuti ayi support chakwera ndi musupport chakwera ine ndozungulira mutu unless ndakhauzungulira mutu I can support chakwera. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakuliponse ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. I cannot support him. 2023 anatenga mafumu akumangochi kupita Saudi Arabia anabwerako ndi 21 billion yomangira sewu chodabwisa pofika siku la lero sewu wamakanjira sunamangidwe ndogumuka kodi 21 billion imene chakwera anatenga ku Saudi Arabia ili kuti lero parliament ikufuna kubweka 35 billion ku OPEC fund zomangira sewu mwewo akuluakulu parliament yathu ndi yachitsiru munthu ameneyu Lazarus Chakwera anatenga mafumu 2023 kupita nawo Saudi Arabia mpaka a senior chief makanjira naye pomwepo atapita pameneko anabwera 21 billion. Lero April parliament ikufuna kutenga ngongole ku OPEC fund ya 35 billion yomangira sewu mwewo ndetu kudaba kuti kodi ma MP athu tinawasankhiranji. They should ask Chakwera kodi we Chakwera 21 billion tisana kupasa 35 billion utiuze zimene unachita ndi 21 billion zimaterotu koma tikudabwa kuti ma MP athu ankhala chete akuvomereza kuti 35 billion Chakwera bwereke yomangira sewu 21 billion ili kuti
ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies.